Lengau. Wo do malishwane. Le mampo ba kuswa ka. Ke basadi. Pola yo ba kusangana o thwa sebedisitseng. Basadi. Agore fela nga o ke bukwa gona le ngwalo la kuso le reng. Anga le ngolo la kuso le o be di bono ka ya mashome a mabedi a metsi robong. Ka puptjane ya selemo sona sena bana ga bule mo ke sempithinyane maseu ka thoko molao ka more go kopanetseng date ba ile ba batla le pula e mong leloko ra ga ka o motho ya o fetela timela ndate Matarata ya ba le tikelo tsa bona tsa ba ta be le go tenne ba me ndate ka mmedi wa bona wena igene ke go tenne ba me mo le tengine ke tebe dindale Toto fa tsona ke re. Jale mo a so tla sena nna posa o utlwa ka o thoya tsa tsema. Na do ba go go janga ta o da o fumana se tla go tenne ba me mano go ba le taba e nngwe fapane le yona ya fela ka tla le nna gona ka ba futere ta tsa mfuta o fe O bolela nga gore di na lo fetwa di fitla go tlele phame le nga. Je wa bona mo go ba ya wa tsinde motho ni o ze di nteka tsena se go samba se di haholo ha ba fitla go tlele phame mai go so di a fetoga ga o go so hla o fike mmommori mohlomong ha se wa fumana gore na ka ba ke mang ya ke ngapenya ntwe le thunya ke ntsa mpulo O tlo tshwantsha le ya ha na no ke thakana le go thodi. O tla tshwana thakana le go thodi le amma sa thaba. E hlakile. Ha re ya le gotleng leno le phameng he. Nyewe ya ne ko ba masole a mangata holo ta polao ya batho ba ne ba nywa go mone bo ke tsa mola mohali ka yeno ke le le di pedi ba ya kena ke tla ba le ha ya kena o ba ne ba le ka tsa thaba ha se go fedile wa ha se gore go fedile motlakase go fa ona le bothata o se sa ne teng le tla ba teng taba ye ya o ge benyewe e tla sitwa go kena gobane go na le bothata ba motlakase go thweng ka ba qosua o wala utlwa tshwere ke hlooho o tlo go fumanela gore na Lekhotleng mono ha e ka ba ke bothata ba Lekgotla go benyewe ha e ke le pele na ba hona le ditokelo tseo ba qosua ba nang le tsona